Tyhini Nkosi yami, ndibiwe bubuthongo. Ngoku bendisithi ndiza kuzilalisa ndimbukele lo mfazi ephulukana nobomi bakhe ngenxa yenkohlakalo yakhe, ngoba kunje zizenzo zakhe. Ngoku seninedyodyo nokuqaphela ukuba usaphefumla na, okanye mandizenze ingathi ndinxaniwe khe ndibuyele kwiplani yam kwakhona ndiphaa ekhitshini. Khona ukuba ithe kanti akasekho ndiza kuthini mhlawumbi, kuba zininzi ezaa pilisi ndizigalele kulaa wayini yakhe phezulu. Okay, ndiyazothusa ndingxole ibe ngathi ndothukile, ndikhwaza abantu, okanye ndifowunele i-ambulance namapolisa kuqala. Okay. Mandifowunele amapolisa ne-ambulance, ndibaleke nje unkqonkqozela abamelwane. Nale mvula iyatsho nayo. Funeka ndiziwise nasemvuleni kucace nyhani ingathi ndisengxakini. Ndiyeke yonke into ihoywe ngabamelwane, ndizililise kanobomi ukwenzela ukuba kungarhaneleki nanexni. Sibolekeni indlebe kaloku mawethu, nasi siqwengana sebali. Ngokubhalwa nguLubabalo Magwebu, sashicilelwa kumaziko okushicelela sePowerhouse Media Productions. Balilona elithi akukho nto ifihlakala kuphele. Lonwabele. Mandiqale ndimve ukuba usaphefumla na, ndive nentliziyo ukuba isabetha na. Ndawuzeke emveni koko ndifowunele amapolisa ne-ambulance, then ndizinethise, ndizililise, ndizimanzise kube kungona ndiyonkqonkqoza kubamelwane, ndifune okanye ndicele uncedo khona. Into ezawunceda kukuba ndilile kanobomi, bangakwazi ukuba kwenzeke ntoni. Kuyawuthi ke xa kufika amapolisa ndikwazi ukuchaza yonke into, ngoba xa ndichazela bona phinde ndichazela amapolisa, ungakhona into eyenza ukuba isitori singafani. Mandenze ngolo hlobo. Kodwa ke mandiqale ndiyomva nje ukuba usaphefumla na. Noludwe, baby, ndicela uvuke man. Ndiza kwenzela i-breakfast namhlanje, yenziwa ndim i-breakfast. Khawuvuke, uyazi nje ukuthi cwaka xa ulele apha uthi cwaka. Ndicela uvuke man, sizilalisa, ndiyazi i-weekend. Just wake up please. Ndiza kwenzela i-breakfast, ayingozi ayenza namhlanje. Baby, vuka man, theni uthi cwaka nje. Noludwe. Hayi man, theni ngathi akaphefumli. Baby. Hayi, Noludwe, vuka. Vuka sithandwa. Hayi, ntoni ndehlelayo. Phulaphula kaloku eli kunye namanye amabali anokutsala umdla wakho. Ungaqhagamishelana nathi kumakhasi ezonxibelelwano. Apho khangela iPowerhouse SA. Kulapho unokuqhagamishelana nathi khona. Kodwa okwangoku sithi kuwe nakuwe, enkosi ngendlebe.